معاكم ميس ياسمين من قناة Learn Phonics، ورجعت لكم بفيديو جديد. وفيديو النهاردة إن شاء الله هيكون عن short vowel E. هنتعرف من خلال الفيديو the sound of short vowel E، وكمان هناخد examples عليه. So let's start. The sound of E capital E small is E, like ب د ف ج ه ج ك. عند letter K لازم نبوش air، نطلع هوا. ك ل م ن ب. عند letter P لازم نبوش air، نطلع هوا. ر س ت. عند letter T لازم نبوش air، نطلع هوا. v و ي ال ار. بن دن جت هن جت كن لت من نت بن تن فت وت يت egg hair vowel. Exercise listen and write. قدامنا مجموعة من الكلمات ولكن فيها missing letter. كل اللي علينا إننا listen، نسمع ونخمن الحرف اللي مش موجود. Number 1 10. The missing letter here is E. Number 2 that. The missing letter here is A. Number 3 vet. The missing letter here is E. Number 4 we have two missing letters. في حرفين مش موجودين. Number 1 alpha. The missing letter is A. Number 2 alphabet. The missing letter here is E. وبكده نكون انتهينا من فيديو النهاردة. اتعلمنا the sound of short vowel E، وكمان أخدنا examples عليه. لو عجبكم الفيديو please like و subscribe علشان يوصل لكم كل جديد. باي باي.